Mataupu e valu, o le faitauina o le tulafono, o le tausaminga o fale apitanga. Ua whapatopoto mai le nuu uma e pei o se tangata e tō tasi le malae o iluma o le faitoto o le vai. O na lato whai atu le ia e sera le tusi upu, e au mai le tusi o le tulafono mose na polo ai mai ai Jehova ia Israelu. O na au mai ai le e sera le faitaulanga le tulafono iluma o le whapatopotonga, o tane ato mawhawhine. Mai lato uma o e ata mamai I whaalongo. I le aso mua I le masina e fitu. Ona ia faitau ai lea I le malae o iluma o le faitoto o le vai. E afua I le malama e o le tae au uo I le ao auli. Iluma o tane mawhawhine, ma e ata mamai. Wawai mai fo italinga o le nuu uma I le tusi o le tulafono. Ua tufo I e sera le tusi upu ilunga I le tulanga la au. Na lato fausia I lea lava mea. Ua tutufa atasi fo I maia I lona I tutau matau o matatia, masema, maanaia, mauria, mahilikia, mamaseia, au ilona I tutau wangavale, o petaia, mamesaelu, mamalekia, mahasumu, maasepatana, o sakaria, mamesulama. Ona fofola le e sera le tusi ilumo le nuu uma, awasa mau o lunga ia I le nuu uma, o ia fofola ai, o na tutule ilungo le nuu uma. O na whawheta ia tu leo e sera ia Jehova le atua silisili, o na tali mai leo le nuu uma, amene, amene. Ua sisi ilungo o lantou lima, ma ua lantou puno no uma I foto ele ia Jehova. O Yosua fo'i ma pani ma serepeia, o ia minu, o akupa o sapetai, o hotia, o maseia, o kelita, o asaria, o yosapata, o hanana, o pelaia, ma salevi, ua latou whaamatalaina atu le tulafono I le nuu, o loo tutu mai fo I le nuu. Ua latou faitau mahea I le tusi, I le tulafono a le atua, ma ua latou folafola atu le winga, ma matalaina atu ia te I latou le mea ua Faitauina. O Nehemia, o le alia pule lea, ma e sera le faitaulanga, le tusi upu, ma sa le vi o ena o a o I le nuu, ua latou fai atu I le nuu uma. O le aso pa ia le nei ia Jehova lo outou watua, aua nei outou whaanonoa, aua fo I le whetangisi, awa ua whetangisi le nuu uma, ni ua latou whaalongolongo I upo le tulafono. O ia whai atu fo I ate I latou. Ina o ia outou, ina a ai mea lololo, ma inu mea sua malie, ma ia outou ave tu whaanga I ate I latou le isau nia se mea ma latou. Awa o le aso pa ia le nei I lo tatou watua. Awa ne iti ngafo I outou. Awa o le fia ia Jehova o lo outou malosi lea. Ua whaafile mua tu fo I sa le vi le nuu uma, ua whape atu. Fifi le mu ia outou. Awa o le aso pa ia le nei, awa ne iti ngafo I outou. Ona o atu le o le nuu uma e a ai, ma inu, ma ave tu whaanga. Ma tau fai oli tele, awa ua latou langona upu, na whailo atu ia te I latou. O le aso lua fo ina whapatuputo ina ai o matai sili o nenu uma, o Faitaulanga ma sa le vi, ia e sera le tusi upu, ia o au ina ai I latou I upo le tulafono. O na latou I loa lea ua tusia I le tulafono na polo ai mai ai Jehova ia Mose. Ia nonofo le whanaunga Israelu I fale apitanga, I le tausaminga I le masina e fitu. Ma ia latou, longolongo ai atu, matala I atu ia latou a ai uma, ma Jerusalema, e whape atu. Inao atu ia I le maunga, ma au mai la o le olive, ma la o le la au o le olive vau, ma la o le atasi ma laupama, ma la o la au la ola ola, e whaia I fale apitanga, e pei o na tusia.
Ono atu le o le nuu, ma ua latou au maia, ma fai mo latou o fale apitanga, taito tasi lunga o lona fale, e o latou loto a foi, ma loto a o le fale o le atua. Ma le malae o le faitoto o le vai, ma le malae o le faitoto o e faraima. O le whaaputuputonga uma foi, o ena o mai le tāwheanga. Wa latou faia fale apitanga, ma wa latou no nofo I fale apitanga. A watalua na po Yosua le atali o nuno, ua o I le aso. E lei whapeo na fai e le whanaunga Israelu. Sa matua tele lava le fia. Ua ia faitau fo I le tusi o le tūlafono o le atua I le aso ma le aso. E a fua I le aso mua o I le aso I uai. O aso e fitu fo I wa latou fai ai le tausaminga. Ua faia fo I le whaaputuputonga I le aso e valu. E tusa ma le tū.